Kabut pagi itu turun terlalu cepat. Air sendang berkilau samar di bawah sinar matahari yang belum sempurna. Aku datang dengan kendi di tangan, seperti biasa, tapi hari itu, air terasa berbeda. Permukaannya bergetar halus, seolah memanggil. Aku menunduk, dan di balik pantulan wajahku, kulihat bayangan seseorang. Bayangan seorang lelaki yang tersenyum di bawah cahaya. Air di sini lebih jernih, katanya dari seberang, suaranya rendah tapi jernih. Tapi katanya, berbahaya. Aku mengenalnya. Namanya Arka. Anak lelaki dari keluarga terpandang. Tunangannya gadis kaya dari dusun sebelah. Tapi pagi itu, dia berbicara padaku seolah kami dua orang yang sama-sama haus. Air cuma berbahaya kalau disalahgunakan, jawabku. Dia tertawa. Beberapa hari kemudian, aku kembali ke sendang. Menggema, jatuh ke permukaan air, lalu hilang begitu saja. Tapi aku tahu ia tak pernah diucapkan. Malam sebelumnya, ibuku bercerita tentang penunggu air, Dewi Kinasih, makhluk yang pernah mencintai manusia. Dan kini menunggu setiap jiwa yang datang membawa nama cinta di hatinya. Kalau kau mencuci wajahmu sambil menyebut nama seseorang, kata ibu, penunggu itu akan mendengarnya. Aku menatap air dan berbisik, pelan, hanya sekali. Arka. Dan airnya bergetar. Desa mulai berbisik. Orang-orang menatapku dengan mata yang setengah kasihan, setengah jijik. Mereka tahu, Arka sering datang ke sendang. Kadang sore, kadang tengah malam. Kami bicara tentang hal-hal yang tidak seharusnya dibicarakan. Tentang cinta yang disembunyikan, tentang keberanian yang bodoh. Dan suatu malam, ia berkata, kalau aku mandi di sini bersamamu, katanya kita akan disatukan selamanya. Kau percaya mitos seperti itu? Aku hanya percaya padamu. Aku tertawa, tapi di dalam dada, ada sesuatu yang retak pelan. Sejak malam itu, air sendang terasa hangat, seperti menyimpan rahasia yang baru saja diciptakan. Bulan purnama menggantung di langit, pucat dan rapuh. Aku datang membawa bunga melati dan kendi kecil. Karena suara di mimpiku memanggil, suara yang lembut dan dalam. Datanglah, Laras, bawalah cintamu ke air. Aku duduk di tepi sendang, membentangkan kain putih. Lalu berdoa dengan suara yang nyaris tidak keluar dari tenggorokan. Dewi penunggu air. Kalau cinta ini terlarang di dunia manusia, satukan kami di dunia milikmu. Saat aku membuka mata, air di depanku mulai berputar pelan. Dingin. Dalam. Sebuah tangan pucat muncul dari bawah. Lembut, tapi berat. Cinta sejati, bisiknya, hanya bisa dimiliki dengan kehilangan. Aku tak sempat menjerit. Air menelan suaraku, rambutku, dan seluruh diriku. Pagi berikutnya, orang-orang menemukan kendi yang hanyut di tepian. Bunga melati mengambang di permukaan air. Dan Arka, berdiri di sana, diam, menatap pantulan sendang tanpa berkedip. Dia di sini, katanya lirih. Aku tahu dia di sini. Orang-orang mencoba menariknya pergi. Tapi malam harinya, ia kembali. Sendirian. Laras. Suara itu datang dari air. Aku di sini, jawabnya.
Lalu tubuhnya membungkuk ke depan, perlahan, seolah sedang mencium permukaan air. Dan dalam 1 detik, dia pun menghilang, tanpa riak. Sejak hari itu, tak ada lagi yang berani menyebut nama sendang itu di siang hari. Orang-orang hanya memanggilnya tempat cermin. Karena katanya, kalau kau menatap airnya terlalu lama, kau akan melihat wajah seseorang yang paling kau rindukan. Tapi berhati-hatilah. Kalau wajah itu tersenyum padamu, itu artinya dia ingin kau menyusulnya ke dasar air. Malam ini, kabut kembali turun. Air sendang tenang, hanya bergelombang kecil, seperti bernafas. Dan di antara desir angin dan bisikan daun, suara perempuan itu terdengar lagi. Cinta yang dijanjikan air selalu meminta jiwa sebagai gantinya. Air bergetar perlahan. Dan di dalam pantulannya, 2 wajah tampak berdiri bersebelahan. 1 manusia, 1 bayangan. Keduanya tersenyum, lalu lenyap ke dalam sunyi.